E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa jooh ya sñiawsuk wow pait ya ki video ha uni u channel. Tæ heini i por da slem bha ki por mo wa ym de yoh pynmih ya ki video katwa em o chabar ri, neitæ i daw pan map o na phi. Tæ ya kitu kiwa da dep subscribe leh, ym hoi sñiawphær phi. Katu neini chakhmat yow sdang o pynmih ya ki video chaphang kani ka ri Myanmar. Tæ kwah o ya e phi ya ki support, kwah o e phi ya i maya yong phi ya nga. Tæ ya kitu kiwa ym pu dep subscribe leh kiwa pait ya kani ka video ha ka sien wa nyngkong, kwah o kyrpad o ya phi nadooh na mynsiem yong nga wow sñiawbha phi ya subscribe ya uni u channel wei khñian ha u bell wa em heitu, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi yoh ya ki video kiwa pynmih o ya phi neini chakhmat. Tæ heini i por nga em o ha ka ri Myanmar, wa chong wa sah ki bru Burma, lane kamwa ong ki ktien English Burmese. Tæ ha kani ka ri kamwa man katæ pynkhreh ki ya kawi na ka festival kawa ngait nood bha ki bru yong ki, hachwa wow hiar ki cha hali cha pynthor. Kamwa ong cha i chaitu, cha Jaintia Hills, chwa wow hiar cha hali cha pynthor pynman ki ya ka festival kawa heh bha lane kawa pawnam bha, katæ toh ka Chad Sukra. Cheini wan pynemkam ki ya kawi ka festival kawa khut ki ha ka ktien yong ki toh ka Thingyan Festival. Ha ka ktien English wan toh ka Water Festival. Kawa pynemkam ki da ka um, heiwa daw theh ki da ka um. Wa kiwon kiwon ki bru kiwa yoo ki chaluti cha syngkeiñ na heiwon heiwon i thaw, da theh ki da ka um. No mercy. Ym ye phi u ong wa ham theh ya nga, lane nga ym em kwah u jheh. Ym ye phi u ong, neibhah kani toh man ko ka niam ka rukom ka dustur ka riti ki yong ki. Tæ da theh ki ya ka um. Tæ kamwa yoo phi nga leh da theh nga ntu, sñiaw da jheh sula na katæ da jheh. Neibhah ym ye u ong ham theh. Tæ heini i por em o heini ka ri Yangon, tæ nga kwah o pynmih ya ki video ya phi, kwah o pynyoo ya phi wa kammon im sah ki bru cheini, ka culture yong ki, kammon ka festival yong ki, kwah o pynyoo ya phi. Neitæ i daw kwah o i jingkyrchan na phi wow sñiawbha phi u ya subscribe ya uni u channel khnang wa yow pteiñ phi yoh ya ki video kiwa daw pynmih o neini chakhmat. Tæ daw pynyoo ya phi leh wa kani ka festival ne toh ka sngi kawa nyngkong. Ym pu em bha u sdang ki, tangwa da pynkhreh ki wow sdang ya kani ka festival. Wei leh nadooh ne ka sngi da sdang ki wow ya theh um ya ki bru wa kiwon kiwon kiwa lai na luti na syngkeiñ lane kiwon kiwon kiwa yoo ki cha sarok leh da theh ki ki. Wei ym ye phi u ong, kamwa da dep ong o ya phi ntu, ym ye phi u ong ham theh ya nga, neibhah kani toh ka niam ka rukom ka dustur ka riti yong ki, no mercy, da theh ki ki mo. Tæ kwah o pynyoo ya phi ka jiak wa kammon pynkhreh ki ya kani ka festival kamwa man katæ. Tæ ale pait ya ka video. Kani ka Thingyan Festival namo ka Water Festival, khut ki ka leh kam ka Myanmar New Year Festival, neibhah nadooh wa mih u snem wa thymme, kani ka festival da man ko ka festival wa lehkmen nyngkong dooh ki. Ya kani ka festival da lehkmen ki ka kamwa 4-5 sngi, kawa daw kheiñ sngi ki katkam ka calendar yong ka Myanmar, neibhah ka Myanmar em ko ka yong ka hi ka calendar, kawa phær na ka calendar wa pait tarik i. Neitæ i daw, ka New Year yong ki leh phær ko, ymtoh kam ka tarik New Year wa jooh lehkmen i chaitu. Katwa da sdang kani ka festival ne ka sngi, cha sarok leh da langam bha, ym em de u boon bru kam ki sngi wa boon, neibhah ki yung kreh kam sorkar, ki skur, ki university, da khang lut ki, wei wot ki dukan leh boon kiwa khang, lait noh na kitu donhi kiwa dai cha sarok. Neibhah kani ka festival man ko ka festival kawa heh dooh heini ha ri Myanmar. Ha ka sngi wa nyngkong yong kani ka festival kam ne ka sngi, boon ki dong wa e ja sñiawbha ya kiwon kiwon kiwa kwah u bam. Kamwa da yoo phi, kini ki bru wa yeiñ lain heini toh kiwa kwah u bam ja. Kani man ko kawi na ka riti dustur ka yong ki, kam wow pdiang sñiawbha ne welcome ya kani ka festival. Tæ kamwa da yoo phi ne ka sngi ym pu em u yachat ki hapoh um, katwa dang man ko ka sngi wa nyngkong, dang yatheh um heh ki, na uwi ya uwi wan, dei kmen dei sñiawbha. Tæ mynstep ka sngi wan kammon lehkmen ki daw pynyoo wan o ya phi, tæ hamdam u ya pait, wei subscribe, like, share ya ki video, yow man ko kam ka dak wa pynchlur ne e mynsiem phi ya nga, yow pteiñ o u chna ya ki video ya phi hei yatoh wa kani ka festival, wei kamjooh leh hei yatoh wa kani ka ri. Tæ khublei chiboon, u Blai Kynrad u emlang wa phi khnang wa yow yoh phi dei chait dei nang.